Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Дзауы районы мысыдысты Гуырдзыстоны геноциды уӕззау рӕстӕджытӕ, цы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой ирон адӕм. Мадзалы хайад райстой районы ахуырдзаутӕ, фӕхуыдтой историктӕ дӕр. О Хуыцау, баххуыс кӕн, ахӕм номимӕ мадзал ауагътой Дзауы районы. Хайад дзы райстой Дзауы, Хуыцъейы, Дзауы скъола-интернаты ӕмӕ Къуаисы астӕуккаг скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Иуы ӕдзӕмӕй лӕугӕ ссардтой гуырдзыйы геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой ӕмӕ радзырдтой гуырдзиаг лӕгмартӕ нӕ адӕмы куыд цагътой ӕмӕ сын куыд хъизӕмар кодтой, уыдӕттӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой Дзауы районы администрацийы ахуырад ӕмӕ зонады хайады сӕргълӕг Битеты Мария, историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕ инсценировкӕтӕ бацӕттӕ кодтой радзырдтӕ Саломи, ӕртындӕсӕй иумӕ, музеймӕ ӕмӕ ӕндӕр уацмыстӕм. Нӕ фӕстӕ сӕ ныхмӕ ралӕудзысты минтӕ ӕмӕ уӕд додой сӕ къона. Мах разы стӕм мӕлӕтыл. Ӕрмӕст уӕлахиз уӕд кусӕг адӕм, уӕлахиз уӕд Ирыстон! Нал уыдыстӕм мах дӕр нӕхи сӕфтмӕ, цӕмӕ бӕллӕм, зӕгъ-ма! Фӕдисонау цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл, О, бахъахъхъӕнӕм не стырдӕр хӕзна! Нӕ сонт лӕппутыл нал ыскӕсдзӕн хур. Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ саутӕ скодта. Кастысты ирон фысджытӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕрӕмбырдуӕвджыты ахасты уӕды уӕззау азтӕм, кӕцытӕ семыдзаг уыдысты зӕрдӕрыст ӕмӕ ирон ныййарӕджы цӕстысыгтӕй. Мадзалы хайадисджытӕ равдыстой уыцы уӕззау азты ирон адӕмы лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Мӕнӕ куыд сӕфӕм, цырддӕр абызгъуыртӕ роскъӕф, тагъддӕр, тагъддӕр, рӕстӕг нӕй, кӕд ма исчердӕм ахизын кӕниккам, рагъӕй. Дзӕнӕтон зӕххыл барбитӕ, мӕнӕ сын мах ыстут сабитӕ, зӕрдӕ уӕ худын уӕ хъазынӕй, байдзаг и цин ӕмӕ уарзынӕй. Изӕр бацӕттӕ кодта районы администрацийы ахуырад ӕмӕ зонады хайады сӕйраг инспектор Бестауты Джулетта. Кӕронбӕттӕны архайджыты схорзӕхджын кодтой грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ зоной ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарой нӕ адӕмы тугӕйдзаг ивгъуыд. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Райсом фыццӕгӕм июны нӕ республикӕйы нысан кӕндзысты Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон бон. Ацы боны хӕдразмӕ Президенты цур сывӕллӕтты ӕххӕстбарджын минӕвар Цхуырбаты Татьянӕйӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунейон боны хӕдразмӕ Спутник-ы пресс-центры уыд президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьянайы пресс-конференци. Хайад ма дзы райстой волонтер-энтузиаст Дыгъуызты Вадим ӕмӕ сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджыны цур сывӕллӕтты ӕхсӕнадон советы уӕнг Джиоты Тимур. Фембӕлды дзырд цыд не хсӕнады сывӕллӕттимӕ баст цы проблемӕтӕ ис, уыдон фӕдыл. Цӕй аххосаг сты сывӕллӕтты хайадистӕй цавӕридӕр цӕуы уыдон? Цы мадзӕлттӕ хъӕуы райсын, цӕмӕй сӕ фыдбылызӕй бахизӕм? Ацы фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой уазджытӕ. Цхуырбаты Татьяна банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд иварон мадзӕлттӕ фӕндагон-транспортон цау сывзӕрын кӕныны рӕстӕджы сты карздӕр, уӕддӕр бынӕттон менталитеты фӕрцы фӕткхалджытӕ алы хатт ӕфхӕрд нӕ баййафынц. Придется нам разрабатывать какие-то программы совместно с МВД, с ГАИ. Придется, чтобы как-то искоренить вот этот момент дачи руля, передачи руля несовершеннолетним. Плюс еще они бывают пьяны. То есть они ужесточили штрафы. В письме было сказано, как и в Российской Федерации, они штрафуют на 30 тысяч рублей. Здесь тоже стали вводить такое положение. Но учитывая то, что у нас все друг друга знают, у нас немножко вот на этом фоне, они какой-то у нас хионизм такой местный, он, конечно, работает. И пока мы вот это не искореним, это все будет также и продолжаться. Цхуырбаты Татьяна ма ӕрдзырдта йӕ куысты рӕстӕджы цы проблемӕтыл сӕмбӕлы, уыдоныл дӕр. Уыдон нымӕцы бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн цӕрӕнуаты проблемӕтимӕ ӕмӕ ныллӕг цардуагон уавӕртӕ. Стыр хъусдард аздахын хъӕуы сывӕллӕттӕн нозт ӕмӕ алыхуыз тамакотӕ уӕй кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Если мы их направим в правильное русло, И правильно составим программу развития молодежи, детей, то и не будет таких моментов очень неприятных, которые происходят. Саразын хъӕуы сывӕллӕттӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм хиирхӕфсӕн интеллектуалон клубтӕ ӕмӕ бынӕттӕ. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ сывӕллӕттӕм фӕзынд иунӕгдзинадмӕ тырнындзинад. Ацы хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард аздахын. Иннӕ ахӕм хъусдард ма аздахын хъӕуы, йӕ уӕнгтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм бынӕттӕ нӕм кӕй нӕй, уыцы проблемӕмӕ дӕр. Ацы хъуыддагыл кусын хъӕуы ӕнӕмӕнг, цӕмӕй не хсӕнады инклюзивад, ома алы адӕймагмӕ дӕр йӕ ас, хуыз ӕмӕ физикон скондмӕ нӕ кӕсгӕ уа аудгӕ ахаст. У нас нет инклюзивного образования. Дети сидят дома. Они заложники своих домов, их стесняются выводить. Спрашивая родителей, почему, ну так случилось, ну выведите, они говорят, что смеются над ними. Сами же дети. Есть замечательная программа, которая есть в России, так она и называется «Доступная среда», которая учитывает все моменты для таких детей, чтобы им было комфортно. Это и здания, которые специально с пандусами, да. Это и площадки детские, инклюзивные, где специальные качели есть. Это мастерские, где работают с такими детьми и родителями. Цхуырбаты Татьяна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд Подари крылья-йы сӕргълӕугӕйӕ, йӕ архайд аздӕхта коррекцион къласмӕ ӕмӕ кусы уыцы фӕдыздӕхӕны. Ирыстойнаг волонтер хӕрзаудӕн архайдтыты инициативон къорды уӕнг Дыгъуызты Вадим радзырдта, цы йӕ сразӕнгард кодта ацы архайд ӕххӕст кӕнынмӕ. Уыимӕ ма сӕ дарддӕры плӕнтты тыххӕй дӕр. Начал делать бумаги, да, чтобы все официально было. Открыть счет, да, название, все это. Ну, в дальнейшем, дай бог, много очень неравнодушных людей, которые готовы помочь. Да. Вот сейчас мы эти сборы делали, считайте, что я ничего не сделал. Я просто взял и объединил всех. И все вместе вот это помогли, помогали, да. Сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджыны цур сывӕллӕтты ӕхсӕнадон советы уӕнг, скъоладзау Джиоты Тимур радзырдта советы архайды тыххӕй. Банысан кодта, зӕгъгӕ, хистӕрты рдыгӕй дӕр ӕмбарынад кӕй ис. У детей появляется возможность высказывать свое мнение. Ведь любые изменения, происходящие в работе государства, так или иначе связаны не только с взрослой частью нашего общества, а также еще и с молодежью. Но на сегодняшний день, к сожалению, мнение молодежи не всегда учитывается. Поэтому и был создан детский общественный совет, где раз в 2 месяца собираются дети из разных школ нашей республики, и мы обсуждаем, даем рекомендации от нашего лица. Фембӕлды ма дзырд цыд интернет ӕмӕ нырыккон гаджеттыл, сӕ ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг миниуджытыл. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр баст сты нырыккон электронон техникӕйыл, уӕлдайдӕр та телефонтыл. Зӕгъгӕ, скъоладзаутӕ смартфонтыл уӕлдай тынгдӕр фӕцайдагъ сты дистанцион ахуыры фӕстӕ. Ӕппынӕдзухӕй гаджеттимӕ архайын та бирӕ сывӕллонӕн расайы иунӕгдзинад. Многие родители, чтобы как бы такой момент отделаться, покупают дорогой гаджет. И считают, что и потом его ругают, что ты вот так много сидишь. Надо начинать со взрослых. Почему ребенок так много сидит в сети? Почему не пойти бы с ним погулять? Почему бы с ним не посидеть, пообщаться, узнать, что у него на душе, что он хочет? Просто знать, что у него в голове. Вот у меня вот этот вопрос к родителям. Банысан ӕрцыд, сывӕллӕтты хъомылады ахсджиаг кӕй у сӕ адӕмы истори, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттыл сахуыр кӕнын. Цхуырбаты Татьяна ма банысан кодта, йӕ зӕрды кӕй ис, йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕн лагерь саразын. Президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын ма фехъусын кодта, фыццӕгӕм июны сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон боны Цхинвалы театралон фӕзуаты сывӕллӕттӕн кӕй уыдзӕн егъау хиирхӕфсӕн программӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зарӕггӕнджыты концерт. Концертӕй ӕхцондзинад райстой сценӕмӕкӕсджытӕ. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнӕг Джелыты Оксана ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Икъаты Ибрагимы иумӕйаг концерт. Хайад ма дзы райстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ дӕр. Концерт байгом ансамбль «Ирон-ы аив кафтӕй. Уый фӕстӕ сценӕмӕ рахӕссыцы Джелыты Оксана ӕмӕ Икъаты Ибрагим. Уӕзгӕ дӕ кӕнӕд, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, ды дӕ. Артистты алы рахызтыл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Джелыты Оксана банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй Хуссар Ирыстоны сценӕмӕ кӕй рахызт ӕмӕ арфӕ ракодта сценӕмӕкӕсджытӕн. Мӕ хорз адӕм, дзӕбӕхдзинӕдтӕм цӕут алы хатт дӕр. Царды хорзӕй цы ис, иумӕ хайджын ут. Тынг ӕхсызгон у мӕнӕн абон. Афтӕ уӕ фарсмӕ ӕрбалӕудтӕн мӕ уӕ зӕрдӕ мын кӕд гӕнӕн ис, абоны бон барухс кӕнӕм нӕ зарджытӕй. Концерт бацӕттӕгонд ӕрцыд республикон политикон парти Иугонд Иры ӕххуысӕй. Ӕртӕ сахаты дӕргъы артисттӕ сӕ курдиат хӕлар кодтой сценӕмӕкӕсджытӕн ӕмӕ сын уыдон та бузныг дзырдтой стыр къухӕмдзӕгъд ӕмӕ зӕрдӕхцон ӕнкъарӕнтӕй. Концерт иртӕлмӕнтӕ ныууагъта куыд сценӕмӕкӕсджыты, афтӕ артистты зӕрдӕты дӕр. Мӕнӕн мӕ концерт ӕнкъарӕнтӕ сты царды фӕдыл иуылдӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕнӕ мӕхи гыццыл чысыл Ирыстоны цӕуа концерт арӕхдӕр. Канд Икъаты Ибрагимы номӕй нӕ, фӕлӕ алы зарӕггӕнӕджы номӕй дӕр ма дарддӕр дӕр ноджы ӕвӕццӕгӕн бакусдзыстӕм нӕхиуыл дӕр ма ноджы ног зарджытимӕ тагъд рӕстӕджы фембӕлдзыстӕм ноджыдӕр. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, концерт концерты сфӕндыдис скӕнын уӕртӕ уӕ дзӕбӕх адӕймаг Икаты Ибрагим. Ӕмӕ мӕм куы ӕрбаулӕфыдис, уӕд ӕз дӕр ӕнӕмӕнгӕй ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, мӕ алкӕй цур дӕр балӕуын мӕнӕн, зӕгъгӕ, хоп зӕхх дӕр разӕй фӕцӕтӕхын адӕймагы разӕй. Так что афтӕмӕй нӕ концерт равзӕрдис ӕмӕ адӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ стыр бузныг. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, ногӕй та кӕй дӕн ам, стӕй иунӕгӕй нӕ дӕн, фӕлӕ кӕд ӕрцыдыстӕм абон иу ӕрыгон артисткӕ Джелыты Оксанӕ у тынг курдиатджын. Оксана абон мӕ зарджытӕй, афтид мӕ зарджытӕй азарыди цыппар зарӕг, уый мын уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдис. Хемы та мӕнӕ Хуссармӕ Цӕгат кӕд баиу сты, абон ам Уый мын уӕлдай ӕхсызгондӕр у. Арӕхдӕр нӕ хонут, стӕй махмӕ дӕр цӕут уазӕгуаты, махӕн дӕр уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Кокойты Анжела, Коцты Раур, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ӕвдӕм дунеон турнир стъолы теннисӕй. Ерыстӕ уадзынӕн баххуыс кодта парти Иугонд Ирыстон. Турнир у спорты ацы хуызӕй нӕ республикӕйы цы ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр. Ӕрвылаз дӕр ерысты хайад фӕисынц бирӕ тыхджын теннисисттӕ. Ныр дӕр та призтыл тох кодтой Хуссар Ирыстон, Абхаз, Кӕсӕг-Балхъар, Стъараполы край, Дагъыстан, Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕт фӕндзай спортсменӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ бирӕ хӕттыты хайад райстой турниры. Се хсӕн ис Дагъыстаны командӕйы уӕнг Багаутдин Кадирбеков дӕр. На самом деле я уже четвертый раз на этом турнире. Приехали мы из Дагестана, в частности, из города Кизляра. На этот раз, да, год перерыва для нам тяжело достался. Мы вот в надежде, что мы вот все-таки в прошлом году мы не смогли, ну, в связи с пандемией, все такое, приехать. Хотя горели желанием, соскучились по Южной Осетии, по турниру. Очень прекрасный турнир. В этот раз даже, видимо, вот этот год как бы отдыха сказался. Турнир организован еще лучше, еще приятнее. Проходит он вот в такой борьбе компромиссной, дружеской. География нашего турнира, вот я считаю уже наш турнир, потому что он наш родной турнир, вот, всеобщий. Вот. География турнира расширилась. Приехали на этот раз 7 республик, 7 новые республики. Вот с Ростова были ребята. Хотя мы их все знаем и очень приятно, и для нас неожиданно, что вот все-таки турнир расширяется и встретить всех ребят, мастеров вот, ракетки вот здесь, на земле Южной Осетии. Ерыстӕ рауадысты тынг цымыдисон. Хъӕзтытӕ фӕцыдысты спортуарзджыты зӕрдӕмӕ. Ерыстӕм бакӕсыны тыххӕй Цхинвалмӕ сӕрмагонд ӕрцыдысты Цъинагары хъӕуы Хуриты Гивийы номыл скъолайы ахуырдзаутӕ, скъолайы директор Гуссойты Ласкойы сӕргълӕудӕй. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы скъолайы ахуырдзаутӕ ӕрӕджы стъолы теннисӕй кӕсисты сӕ районы уӕлахиздзаутӕ. Турниры размӕ нӕлгоймӕгты хсӕн ерысты сӕйраг фаворитыл нымад цыд Владислав Чимбарцев. Уый ма раздӕр азты цы турниртӕ уагъд ӕрцыд, уыдонӕй фӕуӕлахиз сӕ иуы. Ныр дӕр та йын бантыст финалмӕ ахизын. Уым ӕртӕ нулы хыгъдӕй фӕуӕлахиз Заур Темиркановыл, кӕцы ссис дыккаг. Ӕртыккаг бынат та бацахста Кантемир Сибеков. Ӕртӕ дӕр сты Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ. Этот турнир я выиграл, да, в финале уверенно достаточно. Состав участников был, скажем, ну, сильнейший на СКХ на данную секунду, плюс Южная Осетия, да. Турнир организован, как всегда, отлично, прекрасно, да, ну, несмотря на смену зала. То есть все хорошо, условия достойные. Все остальное, прием отличный, все здорово, как всегда. То есть я уже участник турнира, я не знаю, наверное, четвертый раз или третий участвую, не помню точно. Все отлично, после пандемийный год, да, у нас был пропуск, но все вернулись, все хорошо. Чызджыты хсӕн та уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ систы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сыгъзӕрин майдан бафтыд Елбачиты Иринӕйы къухты. Дыккаг бынат фӕцис Кокойты Амандӕ ӕмӕ пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та схызт Джиголаты Диана. Къӕйтты хсӕн ерысты фӕуӕлахиз сты Бекъойты Эдвард ӕмӕ Михаил Чимбарцев. Ӕвзист призертӕ систы Тедеты Иосиф ӕмӕ Владислав Чимбарцев. Бронзӕйы хорзӕхтӕ та райстой дыууӕ къайы Мӕлдзыгаты Алан ӕмӕ Олег Васильев, афтӕ ма Кантемир Сибеков ӕмӕ Константин Байердов. Константин Байердов у Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ. Турнир прекрасен, потому что понравилось то, как организовали, за всеми нами следили, обхаживали в хорошем смысле слова, в профессиональном. Поэтому очень-очень действительно на самом деле понравилось. Если еще раз позовут, с удовольствием приеду, потому что очень приятный, дружный коллектив, и организация турнира действительно прекрасная. Вот что бы это ни снова, это правда, потому что все понравилось. Ӕмхӕццӕ къӕйтты хсӕн ерысты та иууыл цӕттӕдӕр разындысты Кокойты Аманда ӕмӕ Мӕлдзыгаты Алан. Дыккаг бынатмӕ рахызтысты Елбачиты Ирина ӕмӕ Лаша Давитая. Ӕртыккаг бынат та адих кодтой Козаты Милена ӕмӕ Бекъойты Эдвард, Къуылыхты Заринӕ ӕмӕ Кантемир Сибеков. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райстой парламентон комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз, президенты ӕххуысгӕнджытӕ Джиоты Руфин ӕмӕ Касаты Ацӕмӕз, Стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Конечно, хотелось наградить всех за то, что у вас есть такое желание каждый год приезжать сюда, играть и показывать свое мастерство здесь, в стенах этого спортивного заведения. Один год мы потеряли, мы не смогли провести, мы не могли встретиться. Я хочу, чтобы в будущем никакие заразы, пандемии, какие-то коронавирусы могли мешать нам, чтобы никакие границы не могли помешать приезжать сюда, никакие внешние факторы не могли нам мешать встречаться. Огромное вам спасибо за этот праздник. Еще раз от всей души поздравляю победителей, призеров. Надеюсь, что и в будущем вы нас будете радовать своими победами. Уӕлахизмӕ тырнындзинады призтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Къуылыхты Зӕринӕ ӕмӕ Тимур Гоконов. Кӕронбӕттӕны ерысты хайадисджытӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Дзауы районы тауагъд ӕрцыд зынгхуыст хъайтар Санахъоты Геннадийы номарӕн турнир боксӕй. Ерысты та хайад райстой Ирыстоны дыууӕ хайы боксертӕ, ӕдӕппӕтӕй 60 спортсменӕй фылдӕр. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хъайтар, спорты дӕснытӕм кандидат Санахъоты Геннадийы номарӕн турнир боксӕй. Ерысты хайад райстой горӕт Цхинвал, Дзауы район, Цхинвалы районы ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы боксертӕ. Ерысты байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Арӕзт ӕрцыди Генайы номыл спортивон мероприятий. 19 годы фыццаг 20 годы хъыгагӕн низы тыххӕй нӕ уагътам. Мӕ асаз мӕ ӕмбӕлӕн иу-иумӕ. Гена хорз адӕймаг уыди. Чидӕриддӕр ӕй зыдта, мӕнӕ ам сты бирӕтӕ, бирӕтӕ зыдтой, жавйа, молодежь иууылдӕр зыдтой. Мӕ иу адӕймагӕй дӕр ӕз ахӕм адӕймаг тӕссӕн вӕййын байдайын, чи куы фехъуыстаин ӕвзӕр ныхас. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн президенты номӕй раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Ерыстӕм ӕрбацыд турнир кӕй номыл уагъд цыд, уыцы хъайтар Санахъоты Геннадийы мад Зассеты Жанна. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта турниры организатортӕ ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн, йӕ лӕппуйы ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Огромное спасибо организаторам этого мероприятия. Я знаю, что мой народ силен своей памятью. Я знаю, что мы помним участников Великой Отечественной войны, мы помним защитников Отечества. Но вот имя моего скромного сына, вот как помнить, я не знаю даже, какими словами поблагодарить вас всех. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Тыбылты Эльвира Тедеты Ляна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.